An-diugh air na naidheachdan, tha clann eile air a dhol air chall bho Àrd-sgoil Paignton. Madainn mhath. Madainn mhath dè? Madainn mhath, Maighstir Faulkner. Bidh sibh triùir an seo! Bidh, Maighstir Faulkner. Madainn mhath. Sgriosail, sgriosail, sgriosail. Tha thu ceart gu leòr, Sìne? Tha, sgriosail. Seo, sgriosail, sgriosail. Saoil dè thachair gu Scarlett. Agus Damien. Tha e cho eagalach. Chaidh iad abducted. Le aliens? No an Dorsa. Na can sin. 'S dòcha gur e alien a th' innte. Aon rud cinnteach, tha mise ag iarraidh faighinn a-mach dè bha a' tachairt gu na caraidean agam. A-nis, èist sibh. Taing, Maighstir Morrison. Tha mise an seo an-diugh airson faighinn a-mach a bheil fios aig duine sam bith dè thachair gu Damien agus Scarlett. A bheil beachd aig duine sam bith dè thachair? Chan eil. Am faca duine sam bith hoodie gorm no headphones geal? Mar na feadhainn seo. Bha hoodie mar sin aig Damien agus na headphones sin aig Scarlett. Ceart, ma chùm sibh a' coimhead airson na rudan sin. Agus mura chì sibh rud sam bith neònach, dh'inns sinn am poileas. Bithibh faiceallach, na dèan rud sam bith gòrach. Tha sin e. Taing. Seo, Martha? Am faod mi dol dhan taigh-bheag? Faodaidh, thalla. Nigheanan, stad a' gàireachdainn. 'S e an sgùth aig Scarlett agus Damien a th' ann. Tha mi a' dol a chur fòn air a' phoileas. Martha, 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 cuidich sinn. Scarlett, Damien? Tha Martha air a bhith air chall airson dà latha. Ma tha fios agad air rud sam bith, fòn am poileas. Innis dhuinn mu dheidhinn an nighean agad. Bha i cho snog agus coibhneil. Tha mi dìreach ag iarraidh tighinn dhachaigh. Martha, dìreach tighinn dhachaigh. Fucking bin. Cò ris a tha am fòn seo? Martha, tòrr. Feumaidh mi deoch. Chan eil e ag obair. 'S dòcha gum feum againn a dhol dhan Dorsa. Okay, trobhad. A-nis, cò rinn naidheachd? An Dorsa. Càit an robh mise, Dad? Ach seall, tha am fòn, na headphones, an geansaidh agad. Càit an d' fhuair thu sin? Chan eil fhios agam, bha e dìreach an sin. Abair fàileadh. Ò, 's math a bhith a-mach. Dè bha sibh a' dèanamh sa bhin? Dh'ith am bin sinn. Dè? Dh'ith am bin sibh? Yuck. Stad leis seo. Cò rinn seo? Dad, is mise Charles na Bins agus chì nach eil duine a chuir an sgudal dhan bhin. Bha an t-acras orm. Sheall mi an Dorsa bho bhuaidh oir cha robh i fhèin a' dèanamh an obair aice. Cha robh i a' toirt a-steach mo chuid sgudal agus bha beachd aig a h-uile duine gun robh i sus. Chan eil mi sus, dìreach sgìth, thoir cutback. Èist, gus tha agamsa an seo. Bha agam ri rudeigin a dhèanamh airson aire a thoirt. Bha làn fios agam gun robh Martha a' dol a choimhead airson dithis eile, agus bha Dorsa nam dhòigh a' tadhal a-steach. Abair sgudal. B' fheàrr leam gu lèir.